Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Munisípiu Dili, prepara ona planu operasaun seguransa ba kampaña eleitorál no eleisaun prezidensiál segundu volta fulan Abríl tinan 2022. Kampaña eleisaun prezidensiál no eleisaun prezidente segunda volta fulan Abríl tinan ne'e, ba kandidatu na'in-rua, José Ramos Horta no Francisco Guterres Lú-Olo, presiza la'o seguru liuliu iha Munisípiu Dili. Komandante interinu Munisípiu Dili, Superintendente Polísia João Sanso Pires informa ida-ne'e iha Komandu Munisípiu Dili, kinta-feira semana ne'e. Komandante interinu Munisípiu Dili hateten, Komandu Munisípiu Dili halo ona preparasaun seguransa ba eventu importante ne'e. Ita prepara Komandu Dili ninian, ita iha ona planu operasaun ne'ebé mak adekuadu ona. Ita hein para atu kalendáriu husi CNE mai, ita ajusta de'it hela. Ne'ebé prepara rekursu ne'ebé mak ita iha, ita nafatin hela para atu bele atende hela kampaña ninian, to'o eleisaun ne'ebé mak hela. Tanba ne'e mak Komandu Munisípiu Dili la mesak hela. Komandu Munisípiu Dili sei apoiu hela Komandu Jerál, Unidade Espesiál tolu, unidade tolu, unidade espesiál, unidade UEP, UPF, UPM ne'ebé mak destaka hela Dili, sei apoiu hela Komandu Dili, oinsá atu bele asegura hela kampaña ne'ebé mak atu la'o hela. Maibé ami sei hein hela kalendáriu husi CNE. Durante preparasaun seguransa, Komandu Munisípiu Dili hetan apoiu husi Unidade Espesiál Polísia UEP, Unidade Patrullamentu Fronteira UPF, Unidade Polísia Marítima UPM, Kuartél Jerál, inklui Sentru Formasaun PNTL. Tanba ne'e, komandante ne'e husu ba militante no simpatizante sira husi kandidatu na'in-rua atu kumpre nafatin lei eleitorál. Reportajen Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.